Hora samanginang, saya diramuti Tuhan tamahamu di peralanan di ngulu si ganupari, di lehon dihamu hahi pason, dohot lasni roha. Marhite video on, pajupak kita muse asa taida aka masukan di jamita pertanyaan ima epistel tu minggu 30 Oktober 2022 turupuk pertanyaan dihita di Rom bindu onom ayat 15 sahak ro di ayat 20. Roma pasal 6 ayat 15 sampai dengan ayat 23. Songon nasomal amanginang dung martangiang jala hujaha hami turpukon hupa husor-husor hami aka oma pemikiran nami na mungkin boy mengurupi hita dina parade jamita hita tu jamita pertanyaan. Na perjulu aha jala dia doa sini rohai. Ikut hati dakot do sude na adong dingoluta. Aha na di basa-basahon debata di hita na adong di hita tarajumi mai sude holan alania sini roha. Holan alania sini rohani debata di lehon ngolu, di lehon hahi pason, di lehon arta, di lehon nasana adong di hita. Alai marhite turpukon, idaut tama sada asini roha na umarga, ima haluaon sian dosa. Asini roha ni dewata di hita, marhite haluaon sian dosa. Jala marhite haluaon sian dosa, taruli mahita dihanguluan saliling nililingna. Jadi, idona perjolu idauta. Ia asini rohani dewata dingoluku, asini rohani dewata na umbalga dingoluku, ima haluaon sian dosa. Namambain taruliau dihanguluan si saleleng ni lelengna. Napaduahon idauta marhite terpuk taon, say dilului jolmaido hati goranna. Marhite patiki dilului nasida hati goranna marhite parulonna. Alai dung di apostel Paulus dang di bagasan patik behita di bagasan asini roha nama jala marhite ipe dilului nasida do hati goranna namandok atong tadak datima mangulu di bagasan dosa jala mangulahud dosa asa taruli kodang asini roha. Nakpe di boto nasida dang apalai neng dohonon ni apostel Paulus. Alai say naing luluan na do hati goranna. Manusia selalu mencari pembenarannya sendiri. Walau sesungguhnya dia tidak mampu sebagai ciptaan. Karena hanya Tuhan Allah dalam kasih karunia-Nya di dalam Kristus Yesus yang mampu membenarkan. Pembenaran dibenarkan karena kasih karunia Allah. Ala asini rohani debata. Nakpe saya dilului jolmaido hati goranna. Ala nido binna saya margugu nasida tadak dati mamardosa. Atong molotung mangulu pe di bagasan asini roha. Dak datat ta mamardosa ulah honot ta dope dosa ni apostel Paulus. Daong. I patakas imana marhiti turpukon asa unang salah paham hamu mulutung ido imana pe mulutung godang akka pangalau sion lam godang do asini roha dang naman do ibana dak dati hamu merdosa naneng dohonon ni ibana nunga malua hita sian dosa alai haluaon ni halak Kristen malua sian dosa bongot tu asini roha ni debatado bongot tu lomoni roha ni debata laho mangulahon lomoni roha ni debata dang laho mangulahon dosa muse ala nia sini roha. Molo saya diluli jolmai dope terlumu bihala jahu di hati goran namar hite namandok tadak dati mamar dosa berarti namar lapatan dang iar gahon nasida asin rohani debata. Malua nasida sian dosa malua boti. Hape dak songoni haluaon ni halak Kristen malua sian dosa bongot do tu harajaon ni debata. Bongot do tua sini rohani debata asa mangulu di bagasan asini rohani debata.
Jadi berbeda kebebasan yang dipahami kebebasan manusia dengan kebebasan Kristen. Sebab kebebasan Kristen, kebebasan kita orang percaya, dilepaskan dari dosa, masuk dalam kasih karunia Allah untuk hidup dalam kasih karunia Allah. Nah, patuluhun musisian turpuk tahun huidahami amanginang, habis manis sepah dibuang, pepatah bahasa Indonesia. Molo sai adong dupena tonggi akan selalu dipertahankan di Tiopi. Ala tonggi dope pakilalaan di jolmai mengulu di bagasan dosa. Ala dosa menawarkan kenikmatan, maka selalu mencari alasan untuk tetap hidup dan tinggal di dalam dosa. Mencari alasan pembenaran untuk hidup di dalam dosa. Saya dilului hati goranna alasan di ibana asabui mangulu di bagasan dosa, ala tonggido mangulu di bagasan dosai. HP di dok apostol Paulus dinong malua hita sian dosa. Di padamu imana marhite pandidion nabadia. Asa mangulu di bagasan habadiaon nama hita. Berarti molo taatusi pandidion nabadia, mati dan bangkit bersama dengan Kristus. Dalam hidup yang baru. Mati bersama Kristus artinya adalah penyangkalan pada keinginan diri. Asa mangulu di bagasan habadiaon. Marhiteima molotuk tonggipe mangulu di bagasan dosa. Ikut tadi konot tanome. Ala nunga di bagasan habadiau kita diperbadiai marhite panogusion ni Kristus Yesus marhite asini rohana. Marhite turpukon huidahamin apa opaton anugerah manang asini roha adalah alasan yang paling baik dan alasan yang paling benar untuk hidup benar, untuk berbuat kebaikan. Mulu taulahon nadenggan maka molatehon asini roha ni debata ulahonot tadui di bagasan lasni roha ala nauktaboto nunga pasti jalan nunga di basa-basa hotuhi tahaduaon. Pekerjaan kita sekarang adalah mengerjakan keselamatan kita. Alai mulu taulahon nadenggan fokus pada surga neraka. Ai mulai taringoti patik surga neraka dui. Uhuman dohot hanguluan. Tusido pencapaian. Alai dak tu pencapaian behita. Ai nunga dihita haluaon. Ala niasini roha. Berarti molodung pasti dihita haluaon ala niasini roha. Di bagasan lasni roha no mahita mangulahon nadenggan. Mengerjakan segala perbuatan baik. Jadi menurut kami anugerah kasih karunia asini rohani dibata adalah alasan yang paling baik untuk mengerjakan sebuah kebaikan. Molidok dison temani mingguta guruhon nadenggan pasohot najat. Parculu molo tatadda do asini rohani dibata jalata mauliatehon. Ido dalatta mampu mangulahon nadenggan. Jala pasohon najat. Alaisa liling dakta boto makka mauliatehoni. Dan bahkan kita menganggapnya sebagai anugerah murahan dalam tanda kutip. Maka kita akan tetap terbiasa hidup dalam manisnya dosa itu. Sai neng mangulu do hita dipanjowon ni hinatonggi ni hinatabo ni mangulu di bagasan dosa. Ima siak kami amanginang pemikiran nami na mungkin boi taboan laho pamorahon jamitatta di pertangyangan. Saya taingot ma nahu pasahat tamion dan jamita alai akka bahan-bahan pemikiran do asalam mamora di jamita pertangyangan ta.